Hobora hobor Changmaro, ju ju patturu turu bekkunore gojangor, aro Pola Changmaro channel-or toppettun. Bab-bei ma-bon lok, se suni lok. Nittage ami onsur din bagane iyen ubon nanan hebar jinis hei hei din gonge. Bej bak manuje udijo no pan ba ami nijeyo udij no pei, hubuni hele nijotte gom a hubuni hele hiye truk bidi no obo. Murulli jador mani loge mane hilo hili badeyo ikkine irugoktot. Bekkune, hi sohor bamok, hi murulle bamok. Sar nei bola ton pat hade gom pan, hini nejadeyo gom pan. Sohor bamok, murulle bamok, jarot paidi ton pat ekka ukko dam bej oleyo gom babine hini nejan hebatte. Hintu bab-bei ma-bon lok, amogobar hodaganotte. Ei pottombar dega gelo jaro ul hene logot togot pajjon pedo osugot purilak. Ajole hi ul hene pedot bij bene osuk olak nahi rani no janine he no janon nahi ajole siyeni manuje haidi uloi noi. Nanan hoda udi ejer ikkini pajjon se ul hene pedo osugot purine. Jaro ul ton hene pajjon pedo osugot purine ogolde ogolde egore pirille salot jei pelak. Ei ghotonagan Tripura rejjot Churilam blogor Dariatuli adam Puron Lembutuli bamor ekkan jarottun ul hene ba se jarottun ul toge anine henegi osugot pocchon pajjon. Tarare Bisramganj pirille salot nejele malen doktor sab dagi case-an serious pene sittun pirbor aro GB pirille salot mukke padei don doktoruni. Bisramganjottun aro pirbor GB mukke padei don sei pajjonore. Senotte somajje bebor lok se suniye lok. Ajar ok hono hissu hebar akke poi poriskar guri at dona ton pat bajarottun hini anileyo siyeni gome dale dona. Ei dokken solla poramorso doktoruniyo onsur diyetton rugigunore. Jaro ton pat oi biline jo ek dagi ton pat bijiye tarar labor ajai. Hoito ecche ton pattan helli bijibatte jene, pocchu bijibatte jene, hoito di ekkan galma dine ole bijibar san. Hintu siyeni je manujor hiyette gomo no oi pare ba rug bidi oi pare. Sette ikkunottun duri ujkare ton pat hinileyo, ton pat ani sininei hinana a dole dalen rani hana bilinei hodon, hiye rug udij peye ba ek dagi habil doktoruniyo poramorso dedon. Bureau Report, Changmaro, ju ju ektal guri patturu turu. Bisramganj হাসপাতালে? এখন যে পেশেন্ট আইছে, তারা ওয়ান ফ্যামিলি, একসঙ্গে তারা জঙ্গলের বলে মাশরুম আন্না ঘরে কুক করে খাইছে, হ্যাঁ। তো এখানে যে আইছে, তারা কইতাছে যে 3 ঘন্টা হইছে খাইছে যে। তো কন্টিনিউয়াস ভমিটিং হইতাছে, আর পাতলা পায়খানা, আর মাথা ঘুরাইতেছে তারার। তো আয়া তো এখানে যা ফার্স্ট এইড আমরা প্রোভাইড করছি, বমি টমি করাইছি, আর এখানে যে ইনজেকশন আছে আমরা ইমার্জেন্সি ওইটা দিয়ে দিছি। আর তারার পাঁচজন, তারাদেরকে এজিএমসিতে পাঠানো হয়েছে for further treatment. Madam, please kindly tell me what is your designation? I am Doctor Riya Debbarma from Bisramganj PHC. Thank you, madam. পেশেন্টের নাম? হ্যাঁ, ম্যাডাম, পেশেন্টের নামটি? পেশেন্টের নাম হচ্ছে সঞ্জিত দেববর্মা, বিপ্লব দেববর্মা, এঞ্জেলিনা দেববর্মা, চম্পা দেববর্মা আর মেনুকা দেববর্মা। শিশু আছে, ম্যাডাম? হ্যাঁ, হ্যাঁ, এঞ্জেলিনা দেববর্মা, সে শিশু, 3 ইয়ার্স। হ্যাঁ, তারা বাড়ি হইছে পুরান লেমুথা, দরিয়াথল। Thank you.